Hello, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yog. Tsim no ces kuv coj peb mus saib kuv tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm nkawd lub kiab na yom. Nkawd lub no yog lub tsev xaws khaub ncaws thiab muag khaub ncaws na. Es yog leej twg nyiam no los sau ntawv rau kuv na. Cov khaub ncaws no ces tib co khaub ncaws poj niam yom, khaub ncaws me ntxhais thiab khaub ncaws niam tsev, cov niam tsev hluas na. Nws muaj cov zoo zoo nkauj kawg li thiab os. Yog leej twg nyiam no ces sau ntawv rau kuv na, es kuv mam li hais kom nkawd xa rau nej os. Nws muaj ntau ntau hom kawg li, zoo nkauj kawg li os. Khaub ncaws muag pheej pheej yig thiab xwb na, cov khaub ncaws no nws tsis kim na yom. Ces leej twg nyiam no, cev twg no ces ho thaij duab lossis ho sau ntawv qhia kuv hais kom nkawd xa rau nej na. Nws nyob ze ze ntawm kuv thiab xwb yom. Cov khaub ncaws no ces nws muaj tib co zoo zoo nkauj kiag xwb, cov tshiab tshiab kiag xwb. Leej twg nyiam no ces sau ntawv tuaj na yom. Cov no ces cov tshiab tshiab thiab zoo zoo nkauj kawg xwb. Yog nws muaj ntau ntau hom na, nws muaj cov khaub ncaws rau cov me nyuam thiab yom. Yog leej twg muaj cov me nyuam, me nyuam tub thiab me nyuam ntxhais uas kwv lam li 5 6 xyoo no na, ces tuaj xaiv na. Cov no nws kuj zoo nkauj kawg thiab. Nkawd li diam tsim, nkawd li chaw nyob ces ib pliag kuv mam tso rau peb saib, ib pliag kuv mam tso nkawd chaw nyob rau peb. Khaub ncaws ntau ntau hom kawg mas, muaj ntau ntau hom kawg li os. Tib co ib ce ib ce zoo zoo nkauj kawg li. Cov nram no thiab na, ntawm no kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Muaj cev dawb, cev lub tsho xwb los nws kuj muaj, lub tiab thiab lub tsho ib ce ib ce los kuj muaj thiab na. Yog leej twg nyiam no ces sau ntawv tuaj na yom, sau ntawv tuaj qhia yom. Nws muaj ntau ntau hom kawg li na. Nws muaj ntau ntau hom kawg li os. Ntau ces khaub ncaws ces nws tsis ntau npaum no thiab, zoo nkauj npaum no yom. Nws muaj cov zoo nkauj nrog thiab. Cov no zoo nkauj kawg thiab na, leej twg nyiam no ces ho sau ntawv tuaj, sau ntawv qhia. Nws muaj ntau ntau kawg, ntaub kuj ntau kawg thiab. Cov no yog ib co ntaub uas xaws na, nkawd kuj txais xaws thiab. Yog leej twg nyiam no ces ho tuaj dam. Khaub ncaws ntau kawg na, tej no pem, cov no pem khaub ncaws yom. Tib co khaub ncaws me ntxhais xwb xwb na. Cov no khaub ncaws me ntxhais zoo nkauj tshaj os. Leej twg nyiam no ces sau ntawv tuaj xaiv na. Zoo nkauj kawg li os. Saib xwb mas xav yuav tas li li lawm xwb tiag. Leej twg nyiam no ces tuaj yuav na, lub no nws kuj zoo nkauj kawg li thiab. Muaj ntau ntau hom li os, yus tsis paub tias yam twg thiaj li haum rau sawv daws, tiam sis yog leej twg nyiam no ces tuaj yuav yom, tuaj xaiv. Peb tuaj xaiv kiag no yom, peb tuaj xaiv kiag ces yus thiaj paub tias lub twg haum rau yus thiab lub twg yog lub nyiam raug yus siab tshaj no. Ho yog peb cov nyob deb no ces peb saib hauv no, yog peb nyiam lub twg no ces sau ntawv rau kuv, lossis muab lub ntawv thaij duab no, thaij duab es kuv mam li xa rau peb yom. Ntawm no kuj yog ib co khaub ncaws txiv neej thiab. Nws kuj muaj khaub ncaws txiv neej thiab yom. Ntawm no yog cov tsho Hmoob thiab, tsho Hmoob thiab tiab na yom. Ntau ntau kawg li os, zoo nkauj kawg li os. Leej twg nyiam ces npaj na, nws muaj ntau ntau hom thiab ua zoo zoo nkauj kawg li os rau sawv daws xaiv yom. Es yog leej twg nyiam no ces sau ntawv tuaj, sau ntawv tuaj es kuv mam hais kom kuv tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm nkawd xa rau nej yom. Muaj ntau ntau hom kawg li os. Es peb sawv daws saib saib peb nyiam cev twg thiab cev twg no ces peb hais na yom. Khaub ncaws ces zoo nkauj kawg li os, nws muaj ntau ntau hom zoo nkauj kawg li. Cev dawb los muaj, cev dub los muaj, ho cev zoo li cas los muaj txhij muaj txhua li os yom. Khaub ncaws ces nws muaj ntau ntau kawg nkaus li, muaj txhij muaj txhua nkaus ntag. Ces leej twg nyiam no los ho sau ntawv tuaj. Khaub ncaws mas thiaj txhob zoo nkauj xwb tiag, cev ntev los muaj, cev luv los muaj, cev zoo li cas los muaj txhij muaj txhua li lawm tiag. Ntawm no yog tag nrho lub tsev cov khaub ncaws na yom, ntau ntau kawg li os. Leej twg nyiam no los sau ntawv tuaj. Nram no yog cov ntaub na, cov nram no yog cov ntaub uas yuav xaws na yom. Nkawd twb yeej txais xaws txhua txhua cev li os. Nkawd twb yeej txais xaws txhua txhua cev li. Cov no yog ib co nrhoob nyuam qhuav tuaj tshiab tshiab xwb. Leej twg nyiam no los sau ntawv tuaj. Cov nrhoob los muaj ho, khaub ncaws los muaj ho, txhua txhua yam muaj txhij li ntag. Tos rawv rau peb sawv daws xwb. Es yog leej twg nyiam no los txhob ua siab deb yom, sau ntawv tuaj es thiaj paub na. Nkawd tseem txais xaws khaub ncaws, khaub ncaws huv huv thiab. Txhua txhua yam khaub ncaws nkawd yeej txais xaws na yom. Peb sib ntsib li no xwb na yom, peb mam li sib ntsib dua lwm daim video ntxiv yom.